Þá er komið að því að kíkja aðeins á hvernig við setjum upp deilingardæmi. Í deilingu þá notum við í uppsetningu það sem að stundum hefur verið kallað skíðabrekkan. En enn og aftur minni ykkur á að nota rúðurnar til þess að setja það skipulega upp. Það eru til margar tegundir af deilingarmerkjum. Hér sjáum við eitt merkið, hér er annað, þýðir nákvæmlega það saman. Það er engin munur á því hvernig við reiknum þessi dæmi eftir hvaða merki er. Ég sýn ykkur eitt í viðbót. Næstu síðu. En það sem við gerum er að við teiknum svona nokkurs konar skíðabrekku og talan sem er á eftir, annarkvort á eftir eða undir, hún fer í krókin og meðan hin talan fer hérna undir. Síðan þegar ég fer að deila, þá horfi ég á fyrstu töluna þessa hér og ég raun og veru hvað gengur þessi tala oft upp í næstu tölu þar á eftir. Sérst fyrstu töluna hérna undir bóanum. Og þrýr gengur bara alls ekki upp í einn, því einn er minni en þrýr. Þá gæti ég skrifað 0 hér, en við gerum það yfirleitt ekki, heldur við bara sleppum 0-inu. Og hlaupum við strax og horfum þá um 2 tölustafi. Hvað gengur 3 oft upp í 12? Jú, það er 4 sinnum. En hvað er þá 3 sinnum 4? Jú, það er 12 og við skrifum það fyrir neðan. Síðan gerum við svona strek og mínusum neðri línuna frá. Út úr því kemur bara 0. En út úr þessu kemur 0 en þá drögum við þessa tölu neður. Hvað gengur 3 oft upp í 6? Erum þá að skoða þess að koma þessi tala gengur oft upp í þessa hér. Gerum það 2, skrifum það hérna uppi. Það er 6 mínus og afgangurinn er 0. Það er engin afgangur. Svarið er 42. Það sem að birtist hérna upp á strikinu. Við skoðum næsta dæmi. Þá er það samskonar uppsetning. 5 hér. 157 hér. Það er ekkert að skrifa svona langt strik en það er trufla svo sem ekkert. Aftur gengur 5 ekki upp í 1 þannig að ég þarf að fara einum aftar. Það gengur 3 sinnum upp í, það er 15. 0 hér, 7 gengur niður, hvað gengur 5 oft upp í 7? Einu sinni, það er 5. En hér er afgangur upp á 2. Hér gæti ég sjálfur sér stoppað því að 5 gengur 31 sinni upp í 157 en það eru 2 í afgang. Ég get hins vegar haldið áfram og klárað. Þá þarf ég að setja kommu hér því að það er í raun og veru komma hér. Þá sé ég ekki skrifuð. Og þá dreg ég niður næstu tölu sem er hérna fyrir aftan sem er 0. Hvað gengur 5 oft upp í 20? 4 sinnum. Það er 20, engin afgangur. Nú er ég búinn. Þannig að nákvæmlega er svarið hérna 31,4. Þó svo þið hafi svo sem hingað til reiknað svona dæmi þannig að þið skilið eftir bara 2 í afgangin sem kom út hjá okkur á. Sjáu þið þriðju útgáfuna. Það er í raun og veru bara svona strik, önnur talan fyrir ofan og hinn fyrir neðan. Þið þekki þetta líka sem almenn brot. En almenn brot er í raun og veru bara deiling. Þannig að þetta gerum við nákvæmlega eins, við setjum upp brekkuna 3 hér, 15,9 hér, hvað gengur 3 oft upp í 15, það er 5 sinnum, nú ger ég þetta aðeins hraðar, 0 í afgang, nýjan dettur bara niður, ég er ekki að setja komu hér, en ég verð að hafa komun á sama staðin uppi, 3 gengur oft upp í 9, það er 3 sinnum, engin afgangur, svarið er 5,3. Það skiptir gríðarlega miklu máli að setja þetta skipulega upp. Síðasta dæmið er aðeins flóknara, því að þá eru komið 2 tölu hér fyrir framan, 132. Þá þurfum við aðtuga og 12 gengur augljóslega ekki upp í 1, þannig að við förum einum aftar, gengur 12 upp í 13, já. Einu sinni, það er 12, hver er afgangurinn,
Á mínu sögu frá 1, 2 gengur svo niður, 12 gengur einu sinni upp í 12. Engin ágangur, svarið er 11. Þetta verður aðeins flóknar þegar við erum með þyngri tölur, en uppsetningin er alltaf svo sama, virkar í raun og veru eins. En þá er þessu lokið.